Yeah, Covenant Box iwe represent Skater. Yo, osafanizila Eminem de Justin Bieber. Iwe ndi mwana tono kufuna mene umabwela unavala mapampa ngati ndikutsutsa muzeni yavula papa. Say you can't see me though, sine John Cena. Banji yandipasa mwana tuluka mamina pasi moto pamamba moto ngati chimimina. LC boy asele lolino uchimina. Atata alikuvepi hakuticha ka studenti komano banji sana vale ka decenti ndikufuna chimwanachi chikwawe ngati senti ati zina lake Covenant bokosi level yake sina mwina malume bokosi iye yumani kuyimba ndi ya pongozi ulimbere so style uvoye kuchitokosi. Yo watola joka boloka na tola kei level yanga ndi Banton wax kei ukunjenjemela breda are you okay utseguka nane mimba imatumbo sidi kukunyenya ndi mapazi ngati ndakutila acid spice up the bus mayonnaise ndi salad one on one sunga ndije nkulumbila mbambadi ndiri ndiya hip hop degree mboni ndiwoza kumachinjiri mpanga iweyo ndizima ngwinjiri ukungo sokosela ulibiretu ukaswiri ona uli mazi ngati usipano zoti unga ndigwese sipano makosana papuka usipano mwana is straight ndi muchosa chiplano. Yo yeah no ndimaja biti ngati Henry Caesar biti kuipasa pa pompo chilila Caesar fana walimba tima bato uimaliza. Okay wait mwana you guess ndimuliza yo kuja ka rapper brass instrumental box you insane asene nzomba mental. Iwe ndina nchidwe frogi ine ndichi heavyweight bogi ine mpanga ndichi cyborgi odiso wa papa ndikuvalire magogi fazi nde indi fira apapa nde kila wakumana sipweteko nyimbo ya Meosi mpana ndikuja mpaka newe umela dansi box sunayambe easy sedalazi koma mwana yoke ndi nchitisa manyazi box kulamba ngati belt.